Tre oggi, cinque, di solito quattro. Mercoledì tre, poi giovedì e venerdì. Cioè, potevano fare tipo tutte da tre, invece no, cinque, quattro, tre, due. Ciao Lorenzo!